Darlleniad o'r proffwyd Eseia, pennod 6, adnodau 1 i 8. Yn y flwyddyn y bu farw brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ddrychafedig, a godre wisg yn llenwi'r dyml. Uwchlaw yr oedd y seraffiaid i weini arno. Pob un a 6 adain, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall. Sanct, sanct, sanct yw yr arglwydd y lluoedd. Y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddynt yn galw, yr oedd y sylfaeni'r rhiniogain ysgwyd, a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, gwae fi, y mae wedi darfod amdanaf. Dyn a wefysau'n aflan ydwyf, ac ymysg bobl a'i gwefysau'n aflan yr wyf yn byw. Ac eto, yr wyf am llygaid fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lleoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a 2 yn ei law farworyn a gymerodd mewn gefail oddi ar yr allor. Ac fe rhoes i gyffwrdd am gennau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwr a thenau. Symudwyd dy ddrygioni a maddewyd dy bechod. Yna clywais yr arglwydd yn dweud, pwy a anfonaf, pwy a androsom ni. Atebais innau, dyma fi, anfon fi.